Hrơi anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơsĕ tui anŭn tơlơi tôm klôm mơi ƀuh ră anai lĕ, lu mơnuih, lu kwar dŏ rŭng răng. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn ala rai. Tui ta ƀuh ră anai pơ Hà Nội ih dêh. Tơlơi ia lip Hà Tĩnh, Cà Mau, Cần Thơ, Bắc Giang, lu anih, tơlơi ia lip lĕ kar ƀing dram gơnam wơ̆t mơnuih mơnam wơ̆t dêh dâo lu bruă. Wơ̆t đa kơ bia lĕ đa. Tui mơnŭ lah dêh. Kar lu čuh tơdrong, 20 tơdrong čuh. Hrơi tơm brơi ngai lơ 10 tơm brơi, lơ 9, lơ 10 anai, 20 tơdrong čuh. Tơdrong lĕ ñu iâu sông Hồng, tlưh lĕ mơ̆. Anai tơdrong sa ƀơi Cần Thơ, tơtlưh lĕ mơ̆. Kar sang lĕ ƀu lĕ tah tŏng mơnuih mơnam. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu tui ƀing Yuan anai tui ah. Ta ƀuh anŭn hiư̆m pă tui ih lăng kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Yua hơget ñu ƀu nao lip ôh pơ lŏn čar tơpơngư. Pơ Hà Nội anai mơ̆ng rơnŭk đưm hơwơ̆t anai hmâo ia lip Hà Nội. Hiư̆m pă tui ih ƀuh. Hơdră anai. Hơdră Ơi Adai hă, ƀôdah hơdră mơnuih ngă anai. Tui ih thâo. Kâo bơni kơ met wa khua mơtuan, tui mơ̆n ƀuôn sang. Tui ayŏng adơi kơmơi mơthơr anai, ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ mơ̆ čư̆ tui ôh. Tơlơi anai mơi mơthơr, mơi mơdah đĭ, tơlơi ƀuôn sang ta ƀu đăm čư̆ đăm an anŭn, ñu lĕ kơ ta tuyên truyền, chống đối nhà nước ñu lĕ. Ƀuôn anai hơdră Ơi Adai, Ơi Adai ƀu đăm ĕp tăm lăng ôh, tơlơi kơ tơjuă, mơnuih ƀuôn sang anăk Đêga ta. Ñu mă dram gơnam ta mơ̆ng lŏn ala ta ñu ba nao ƀơi Hà Nội dih, ñu pŏk mjing dih. Anai lah, ñu lĕ anai. Lŏn ala či truh bruă anŭn pơ anăp ta pơthâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơm ñu lĕ yang Ơi Adai trŭn lơ ƀơi phă prai. Phă prai mơ̆ng hơjua angin, mơ̆ng eh hơjan, mơ̆ng eh lip. Laih anŭn mơ̆ng pơ lŏn, laih truh pơ ƀơ̆ng lŏn. Đô yơh gru pơkơnăl anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ñu lĕ. Lŏ čih Ơi Adai čang trŭn tơ ƀơi lŏn ala anai ñu lĕ gru pơkơnăl ñu lĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai ƀing lu lu ƀing đaŏ ñu lĕ gru pơkơnăl, anŭn gru pơkơnăl ñu čang kơ ƀuh klă tơm ta Ơi Adai trŭn čih tơm yơh ñu. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh hơdră Ơi Adai anŭn, angin hơjan lơbŭ. Anŭn ta yơh hơdră Ơi Adai anŭn, tơlơi gơ̆m, tơlơi pơrơđah anŭn čang kơ thâo mưn thâo huĭ anŭn. Samơ̆ tui kơnuk kơna Yuan ñu ƀu plih. Anai ñu yơh tơlơi arăng cảnh cáo ñu brơi thâo plih, thâo huĭ pô kơ mơnuih. Ñu dŏng pơdjai ană plơi pla ƀuôn sang anăk Đêga ta. Ñu mĭn jing dŏ kơjăp, dŏ kơtang, dŏ tui anai ñu lĕ. Hăng mơnuih yơh ñu lĕ ñu ngă ƀu huĭ. Samơ̆ Ơi Adai anŭn ñu ƀu ƀuh tah. Lĕ ñu đơ, lĕ ñu tah hai. Lĕ ñu đuaĭ. Lĕ ñu čŏk hai ƀăng, mŭt ƀă ƀăng ia anai. Ia mŭt pih mơ̆. Tơlơi ñu ngă sai hĭ sang mơsơi, angin lơbŭ tơklông đuaĭ mơ̆n anai. Yơh hơdrong tŭk mơtlưh mơ̆n anŭn. Tơlơi anai, tơlơi mơ̆ng đưm đă đah hlâo anŭn. Tơmô tơlơi ka ƀu ƀuh ôh, ka ƀu mơ̆ lơbŭ ôh, ka ƀu mơ̆ lip ôh. Anai ñu lĕ anai. Gru pơkơnăl ñu lĕ trŭn nao lâo. Samơ̆ bruă mơnăp ti anŭn ta pơthâo yua kơ hră Ơi Adai ñu lĕ anai, hră pơhiăp ñu lĕ. Ñu lĕ lâo kơ čang trŭn lu tơlơi truh lŏn ala lâo ñu lĕ. Ñu lĕ klin leng kheng, angin lơbŭ, ia lip ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ. Čar anai blah čar dih, blah čar dih. Tui hră pơhiăp ñu lĕ anŭn. Ngă ñu lĕ čar dih, ngă čar dih, ñu lĕ čar dih, sua čar dih, čar dih. Ñu ba kĕ ba balun yơh ñu lĕ. Ƀu lâo čang truh lĕ. Tơlơi ư lơpa anai dŏ ka. Tui kâo dŏ mĭn, kâo dŏ ƀuh anŭn. Tơlơi hră hiăp lĕ anŭn lah, yua tơlơi dŭm tơlơi klin kheng, leng kheng, tơlơi blah ngă. Ƀuh lĕ. Mơnăp tơ ƀuh yơh, tơlơi mơ̆ Ukraina, Israel, anai pơ đảo Irak, Iran anai. Ih ƀuh yơh, truh anai dơ̆ng anai ngă. Apui ƀơ̆ng, lĕ anăm pơ lŏn, anai dơ̆ng ia lip, ia lip ƀơi Hà Nội yơh anai. Ƀuh pih yơh. Čem lĕ lip ƀơi Kon Tum, lip ƀơi anŏ pơ lŏn ƀơi anŏ Tây Nguyên ta hŏ. Anŭn arăng pơmkah anŭn. Yang Yêsu lĕ arăng pơ̆ng pơkă pơkă lĕ Yang Yêsu ji arăng hek mơnal, mơnal hek hĭ tŏng krah. Đăt sĕ mơ̆ng pơ lŏn čơđang lŏn anŭn. Pơmkah hĭ anŭn. Brơi Yuan thâo huĭ, thâo lui anŭn. Kơ Yuan pơtui pơmư̆ anŭn. Ơi Adai čang mơ̆ tơlơi lŏn thiê dơ̆ng. Tơm tơlơi anŭn angin lơbŭ hơjan anai dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Anai ñu lĕ ka truh anai. Tơlơi anŭn pơnăp tơ čang truh. Ñu lĕ Ơi Adai kơčưm đôč ñu lĕ. Anŭn kơčưm đôč. Tơlơi ư lơpa dơ̆ng kơtang hloh ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơm ta ƀu thâo, yua tui yua kâo anai kơ tơmô hrăm hră, ƀu thâo hră ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai Yuan lĕ lu mơ̆ đa ñu pơjing ñu lĕ ƀu thâo hră ngă đĭ mơdah ñu lĕ. Ƀu thâo hră anŭn ta thâo puăi, ta thâo mĭn, ta thâo ƀuh hơdră ñu ngă kơ ta. Anŭn ta thâo puăi, ta thâo ƀuh, ta thâo mơdah. Tơ ñu ƀu ngă anai thâo puăi, anai thâo mơdah đĭ. Yua ñu nao ƀơi lŏn ala ta anai ngă. Čăm biêng ƀuôn sang mă krư̆ plơi pla, lĕ anŭn ƀuôn sang ngă hmam tiê mă. Hlơi brơi hlơi ngă anŭn. Yuan ñu ngă ta ƀuh ta lĕ anŭn. Krư̆ ƀing đaŏ, pơdjai ƀing đaŏ. Ngă kơ ƀuôn sang ta đĭ dih mă klŏng lĕ ngă lum ta. Ñu mă dram gơnam ta ƀơi lŏn ala ta ñu ƀiă mă Hà Nội dih. Anai Ơi Adai phă prai. Ñu thâo ƀuh, ñu ngă kơ anăk mơnuih anŭn. Anŭn, ñu lĕ čŏng ñu anai, ñu ngă kơ ta, kơ ta anai. Ƀu anai Ơi Adai ngă anai ñu ngă ta. Ñu jăm ƀu huĭ ôh, kơ luai ñu anai, ƀu huĭ ôh. Luai Yuan ƀu huĭ ôh. Ñu ngă. Kơnơ̆ng djai đŭt kơnơ̆ng či. Ñu čang kơ đŭt djai, ñu pih djai kơ. Samơ̆ bruă anŭn kơ arăng thâo hlâo. Ơi Adai ƀuh yơh. Ơi Adai ñu lĕ, yơh tơlơi Ơi Adai kơ pap ƀing čơđai, ƀing kơđet mơ̆ kơ ƀu thâo hluh, thâo wĭt phô. Pô ƀing prŏng, ƀing prin mơ̆ tơlơi min. Ƀing anŭn ƀing hưp ham, ƀing ngă sat ƀai, lu mta lŏn ala. Ƀing lĕ thâo hrăm hră yơh ƀing ñu đại học, soh công an, soh anŏ giám đốc soh hĭ. Ƀing ñu hĭ, dram hưp ham lŏn ala, hưp ham anŏ dram gơnam ƀôn sang, hưp ham anŏ mơ̆ seh anăk dram dra arăng sĭ čar anai, sĭ čar adih. Tơlơi anai yơh ta ƀuh. Anŭn yơh. Ơi Adai mơkra, samơ̆ bruă pơnap ƀing anŭn. Tơlơi anŭn ta thâo ƀuăn, ta thâo ƀuh, ta thâo krăn. Kơnơ̆ng ta ƀuh anai ta thâo. Kơnơ̆ng ta ƀuh yơh anai kơ ta thâo. Yơh ê lip anai. Tơlơi čư̆, tơlơi ê, tơlơi čơdrông, tơlơi pia, pia đung yơh anai. Tơlơi anai kơ ta ƀuh anai. Ană ƀôn sang huĭ mai hă anai, djăp anih tăm. Yua kơ arăng ĕp Ơi Adai lĕ lĕ lŏn anŭn lu mơnuih hơbô hơbăn samơ̆ ƀĕ mơ̆ pô kơna pô, pô pơñen. Yua ta lĕ tơlơi đaŏ anai sĕ mơ̆. Tơlơi đaŏ anai ñu lĕ tơlơi đaŏ anai. Ñu lĕ hơbô hơbăn đaŏ samơ̆ ƀĕ mơ̆ anai ƀu kâo. Ñu lĕ anŭn anŭn. Anai yua ƀĕ mơ̆ anai. Hơbô hơbăn ƀĕ rai, đa lĕ ngă mục sư, đa ngă hĭ khua pơtô, đa ngă lu mta. Đa ngă kơ prăk đa. Đa ngă prăk, đa đaŏ kơ prăk, đa đaŏ kơ pơtivi, đa đaŏ kơ rơmô. Arăng ƀơ̆k rơmô, đa arăng ƀơ̆k braih, đa ƀơ̆k mì tôm. Đa arăng sai sang jơnum, nao sang jơnum, ayŏng adơi ƀôn sang. Tlih tlan yơh, rơngot yơh, tăm. Anŭn lĕ anŭn yua kơ Jrai ƀe ta jrŏk lan ƀe pi. Lĕ ta thâo pin, ta thâo hluh. Thâo krăn kơ ta pô mơnuih pơ lŏn ala ta hơdip mơda tơnăn mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Lĕ anăm plư ta mơ̆ ta lĕ ƀu. Lĕ anăm plư ta ta lĕ tơlơi plư yơh. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi anŭn ta thâo đuaĭ wĭ. Brơi anŭn ta thâo răng. Brơi anŭn ta thâo gum gôp dơ̆ng ta, dlăng dơ̆ng ta. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo tơ Yuan mơ̆ trŭn anŭn ta hơdip mơak mơñai lah. Ĕp lĕ ta tơ tam brơi nao lĕ nao. Yua sang anŏ mơi đưm hlâo tơ. Ñu ngă, ngă hma, plah buai, buai ta đưm lĕ ơi. Ta phă pơkrô dưm ƀăng suet. Mơ̆ buai pet hă peo, peo, buai pet ta lĕ. Dưm lui ƀu ru ƀu anŭn ƀu. Tơ čang mă dur ƀơ̆ng. Mơ̆n tơpă, mơ̆n tơpă. Ƀu mơ̆n tơ ih anai ngă lĕ, ih ngă pơk. Dưm ƀu pơk, ƀu pung dih. Đa lui bơtlê đa lĕ, klĕ đa gui mă đa. Ơ lah. Lĕ anŭn braih ih sŏk, anŭn braih hlâo, hlâo, hlâo mơ̆n ih črŏk ƀu kiet. Črŏk ƀu, ƀu thŭng. Lĕ anŭn kơ ta rai anŭn, ih yua ƀu črung. Anai anai mơ̆, ta ƀuh ta rai ƀiă. Pơ ih yua lah dŏ anai pơ plơi anai. Ih lui pơ sang anai dŏ mơ̆ anai dơ̆ng ƀu yơh. Rai ƀiă yơh, rai đăm lĕ hlâo mơnơ̆ng kơ, đăm lĕ kăn reng, đăm lĕ anŏ ƀơ̆ng huă ta dơ̆ng. Anŏ mơ̆ kơ peo ta dŏ ƀiă, sĕ ta ƀiă yơh. Mơnuih mơnam ta sĭ ƀiă Yuan, mơ̆ng Yuan anai yơh. Sĭ mơ̆ mơnuih anai. Sĭ mơnuih Yuan ta sĭ ngă kơ ta. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ gum thơ ră, ayŏng adơi kơ mơ̆. Anai lĕ Yuan lĕ mơ̆ xuyên tạc, anai thâo xuyên tạc lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ truh anai, mơ̆ khĭn pơai, mơ̆ khĭn lĕ. Mơ̆ kơ lĕ anai ƀu djơ̆, mơ̆ kơ lĕ pơdjai Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ lĕ brơi ñu thâo plih wĕ. Hơdră anŭn, brơi ñu min kơ ñu pơk sang đang hma ñu ƀu Hà Nội ñu thâo min wĕ. Nao lŏn ala ta ñu thâo huĭ mpŭ kơ ta, thâo luă gŭ kơ ta. Lĕ ta thâo čang kơ ñu anai ñu dŏ lŏn ala ta ƀu tơrit anai, tơm anŭn. Anŭn dih. Anŭn tơlơi pah pah ih biă kơ tơlơi ta ƀuh anai dơi ah. Yua anai lĕ Ơi Adai ngă kơ ñu, ñu ƀu thâo ôh ƀuh ta. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă, tuh pơphao dua boh anih tŭ sa găp tơpăn, tơpăn čô, tơpăn čô mơ̆ ñu. Djai hĭ anŭn. Samơ̆ lĕ khủng bố tố cáo truh quốc tế dih. Pơ anai ñu tố cáo anai wă. Ia lip, ia kar, wơh djai dŭm pluh čô anai wă. Dŭm pluh čô dlưh drông, tố cáo, tố cáo wă. Brơi ñu tố cáo Ơi Adai. Tơlơi hlŏm nong, tơlơi anŏ pĕ anai dih anŭn. Brơi ñu tố cáo anai. Lăng yơh. Yua kơ mơ̆ng pă kơ biă, tơbiă kơnuk kơna khăng kŏ. Tơbiă ƀing kơnuk kơna ƀu thâo lăng mơnuih ană ƀôn sang. Pă anih ñu nao pă anai ñu mưč, ñu đĭ prong ñu thâo. Dah đaŏ Ơi Adai kơ kâo mơ̆n. Tơlơi đaŏ Ơi Adai anai hiư̆m pă. Trước tiên ñu thờ đảng trên hết. Kơkuh Ơi Adai ƀu hlâo, kơkuh kơ đảng ñu hlâo. Anŭn kah ñu kơkuh pŭ kơ Ơi Adai. Leh hlâo čang mŭt ƀơi sang jơnum anŭn dŏ Hồ Chí Minh ñu hlâo. Lah Hồ Chí Minh. Leh sem gru, hla gru ñu mơ̆, hla kơ ñu mơ̆, lui ƀơi anŭn. Ƀu mơ̆n. Anŭn arăng lĕ, hơdră Ơi Adai pơlăng ƀu găl ôh kơ abih bang bruă kơ ñu ngă mơ̆n. Arăng mgao. Mgao. Thâo yơh Ơi Adai brơi tơlơi dưi kơ ñu, samơ̆ ñu yua tơlơi dưi ñu anŭn yơh ngă kơtang. Či ƀơi Ơi Adai brơi. Hră Rôm črăn 13 yơh. Ơi Adai kơ lĕ ƀing mơnuih khŏm tui gưt ƀing kơnuk kơna, khŏm luă gŭ kơna ih pô. Samơ̆ kơnuk kơna hiư̆m pă, jơlan năm hăng jơlan rơma hiư̆m pă. Gưt năng gưt tui năng tui yơh. Ƀu djơ̆ tui ča tui čăt ôh mĕt wa. Ñu kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ kơnuk kơna hiam klă anŭn, ană ƀôn sang năng kơkuh pŭ. Thâo luă gŭ. Pơ kơnuk kơna ƀai, ih kơkuh pŭ mơ̆ kơ ñu. Či ƀai ñu ƀai, ñu ƀai lĕ kơ brơi ih kơkuh rup trah anai, ih tui mơ̆ ñu. Leh dơ̆ng brơi ih ngă soh anai lŏm ta pơkŏn. Pơdjai mơnuih anai, anŭn kơnuk kơna ƀai anŭn mĕt wa. Yua anŭn pơtui Hà Nội anai ƀing ñu lĕ kơnuk kơna ƀai ƀu mơ̆t lĕ hiam ta. Mơ̆ng anai pơ anăp Ơi Adai či mă hĭ tơlơi dưi. Ƀu brơi tơ ñu kiă kriê. Laih kăn brơi ñu hmâo lŏn ala lĕ mơ̆, ană čô ƀing yang sat ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Hơnai tar ƀar lŏn ala, hơnai lŏn čar Việt Nam, hơnai rŭng. Ka ƀu lĕ rŭng ia lip ji mơnuih anai dih dram gơnam hlŏ hră, hrŏ rơngiă anai dơ̆ng. Rŭng kơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tương lai ñu yua bia hơnai. 2 hecta ñu rŭng. Bia ƀu hmâo đet ôh, 50 ký, 100 ký dih bia. Yuan yua cá sấu anŭn. Djăp anih tăm ñu cảnh báo brơi anai kơ Đắk Nông anai, Đắk Lắk anai, Phú Yên anai, Phú Thọ anai, Gia Lai anai. Lu yơh, ƀơi hmâo črông ian jing bia ñu rui hơdjăp yơh. Bia anŭn lĕ mơ̆ng ñu rui hơdjăp anai, gơ̆ ƀu prŏng ñu pă. Ñu dŏ hĭ ƀơ̆ng mơnuih anŭn. Ƀơ̆ng mơnuih, ƀơ̆ng rơmô, ƀơ̆ng rơmô, ƀơ̆ng mơnuih. Ñu anăm ñu mă mơ̆. Dah lĕ 100 con, 200 con tui. Anai hàng tỷ tăm ñu. Hàng triệu tăm yơh. Tơm rông 2 héc. 2 héc ƀiă anai. Tơ anŭn mơi ruă wê mĕt wa ƀôn sang, ană ƀôn sang ta khŏm răng. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip. Nao čroh noh pơ ia ră anai lĕ. Mơ̆ng hơnŭ ih pơčah laih. Yua anŭn tơlơi rŭng anai lĕ, yua tơbiă mơ̆ng kơna. Ƀu thâo khăp. Biă kơna ƀu thâo hmâo kơmpŏk kơ Ơi Adai. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit leh, tui ayŏng adơi kơmơi, sĭt nik mơi ruă wê kơ tôm num, lă kơ ƀu djăp ôh, kơ khăp pap abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang anih ta jĕ rơkâo ih ƀu lăng, laih ta kah pha brơi lu mơnuih thâo, kơ tơlơi hing anai. Bơni ƀôn sang kơ ih.